Чӑваш Енре туристсене илӗртессипе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл шутра ялти туризма аталантарассине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку енӗпе кашни районта тенӗ пекех ятарлӑ маршрут хатӗрленӗ. Ҫак кунсенче культура министерствинче ӗҫлекенсем тата журналистсем Паттӑр ҫулӗпе ҫӳрерӗҫ. Вӑл Патӑрьел районӗнче вырнаҫнӑ. Тӗплӗнрех Леонид Петров сюжетӗнче. Кӗнеке ун тусӗ пулнӑ, унпала ӑс-пуҫӗ тулнӑ. Патӑрьел ҫӗрӗ хӑйӗн хастар та пултаруллӑ ывӑл-хӗрӗпе чӑннипех мухтанма пултарать. Вӗсенчен пӗри – тӗнчипе паллӑ Геннадий Айхи сӑвӑҫ. Экскурсин пӗрремӗш чарӑнӑвӗ шӑпах поэтӑн тӑван ялӗнче, вӑл вӗреннӗ шкулта пулчӗ. Ҫакӑнта Айхи литературӑри малтанхи утӑмӗсене тунӑ. Шкул хаҫатне кӑларакан хастарсенчен пӗри пулнӑ. Поэтӑн пирвайхи ӗҫӗсене шкулти музейра халӗ те типтерлӗ упраҫҫӗ. Малалла делегаци ҫулӗ Турхан ялне выртрӗ. Кунта чӑвашсен профессиллӗ пӗрремӗш ӳнерҫи Алексей Кокель ҫуралса ӳснӗ. Валентин Сергеев таврапӗлӳҫӗ тӑрӑшнипе 1980-мӗш ҫулта художник пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗпе паллаштаракан музей йӗркеленӗ. Ял ҫыннисем пулӑшнипе чылай паха экспонат пухнӑ. Эп телейлӗ, что ҫак ҫуртра тӑма пултарнишӗн, ҫакӑнта паянхи кун килнишӗн. Ҫакӑ ҫуртра ӑслӑ ҫынсем ҫуралса ӳсме пултарнишӗн те питӗ савӑнатпӑр пирӗн хамӑр тӑрӑхра. Чӑваш ялӗсем ҫавӑн пек чӑваш ҫыннисем ӑслӑ пулнишӗн савӑнатпӑр. Алексей Кокель ку ҫуртра ҫирӗмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пурӑннӑ. Малтанах музейра ӳнерҫӗ ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ экспонат сахал пулнӑ. Вӗсене каярах художник ӗҫлесе пурӑннӑ Харьков хулинчен илсе килнӗ. Пӗр пӳлӗмне пӗр краеведение пӗр кунта ял историпе ҫыхӑнтартӑмӑр, тепӗр пӳлӗмне ӗнтӗ Алексей Кокелӗн пурнӑҫӗ ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен кӑтартса парас терӗмӗр. Унӑн кунта илсе Харьковран илсе килнӗ япаласем пур, тумтирӗсем пур, ӗҫ хатӗрӗсем, краскисем, сӑррисем, этюдниксем пур, мольбертсем кунта пур, унӑн тӑхӑнмалли ӗҫ халачӗсем те пур. Ҫула тухнисене Алманчӑ салинче те тараватлӑ кӗтсе илчӗҫ. Кунта районӗпе паллӑ краеведени музейӗ вырнаҫнӑ. Вӑл тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркипе, культурипе тата историпе паллаштарать. Пирӗн ҫак музейра пинте икҫӗр ытла экспонат шутланса тӑрать. Ҫиччӗр экспонатӑн вӗсем подлинный шутланса тӑраҫҫӗ. Нумайрах пирӗн пата килеҫҫӗ тӗрлӗ районсенчен килеҫҫӗ. Хамӑр ялсенчен кӑна мар, кӳршӗ ялсенчен кӑна мар, тӗрлӗ районсенчен килеҫҫӗ, Тутар Республикинчен килсе пӑхаҫҫӗ. Килеҫҫӗ пирӗн Америкӑра пурӑнакан ҫынсем те ҫак ҫак яла хӑнана килсен ҫак музея кӗрсе тухмасӑр юлмаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче федераци тата регион пӗлтерӗшлӗ 23 объект шутланать. Вӗсене упраса хӑварасси тата аталантарасси хальхи ӑрӑвӑн тивӗҫӗ. Ҫак ӗҫпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене Чӑваш Енре, уйрӑммӑн илсен, туризм эрнинче сӳтсе явӗҫ. Вӑл ҫак уйӑхӑн 21-мӗш 27-мӗшӗсенче иртӗ. Программӑра ҫавра сӗтел тавра йӗркеленӗ калаҫусем, семинарсем, экскурсисем тата ытти те. Ҫавӑн чухнех туризм тытӑмӗнчи чи лайӑх ӗҫлекенсене палӑртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Храмкина.